Yes baby. Hi. Naki bono? Mbuya. Mbuya ore? Ng'aki egasi ekoirete aa? Egasi mbuya ere lakini chichallenge tu kawaida. Challenge naende naki naki naroche amang'ana omotandao aria ako Aki are tiga amabe. yaani amang'ana asaregete, sinyore naki ngokora. Kwani Ase abamura aba iga omomura oyo Oji, na omoiseke oyo iga oito koroka Njeri, Nkabatoma, nkabatebia bagende ase bachie go perform, tata basaretie amang'ana pi yaani. Nki eki bono because nare roche aria omotandao performance abanto bagosaria erieta rie rie company yaito bono batagete tosieke. Eh actually mpaka ase nabatomete bachie korara, omanyene atete gonsiwa agontebia mwakane kere edamage bakosete. Kee, bono nki ekio? Ng'ai abamura abo ng'ai kwabarusetie abanto aba bono? Gese nabaiga na twasaini nabarabwo econtract bwango iga abana aba. Igo mpaka econtract konya basainire? Eh, konya Because I was basainire, feeling oche such kind of bono nkabatoma people, efield bachie gokora egasi. abanto buna abwo tware koba eliminate because bono iga erieta rie company nario rie egento kia maana. Bono oroche bwango iga twasaini omonto naende toise komorusia, bado toko tokonya ko add more scandals. Omanyete omwanchi ngochinde nagotebia, enchera ogochi kwanya goseka seka na abanto bagochi bakorora omwororo, banyare koreta under performance eywo etari buya. Bono obwenerete gwachenchia ogosumari gwansumarire inche bweka. Abanto buna aba bagokora egasi, be strict, kaba serious, batebi naki these are the terms and conditions. Lakini they know the discipline part, timeti nki kia Omonto onde happen ngocha this time gokorikera round. akonye discipline gaki omwanche ng'aki bono. Aye aye don't Otindiere abana nyomba lakini iga iga bono okare kwororoba. Aye bono gaki oroche abana abanto abanene baraimanage mpaka nkabaa omonto okoenda nabarabwo, oji nkamoa ePA yaye akagenda nere, oroche Njeri mpaka ne secretary lakini bado agasaria amang'ana. But then I'm seeing on how to fix that. Actually by the way na nafire Njeri. Bono nochio nki okonya komotigera? Nki ere are bono? Omanyete Ng'aki ochi. akare kororokana oyo? Noyo ere he should be fired because bono iga inche egento keng'ete ebirengererio omanyete, ekero egenda performance egocha bono iga nabo chibesa chia okomaintain chigocha koba egekong'u. Igoro ya omonto oyomo, yaya I think aye omwanchi what you do, revisit. Orore performance yago gochia oyio gwateba and the other group members, onde bwensi oranyore obwate siasa ororo, motome nka. Aye oroche nkogofuatilia nde OG very closely, omanyete omomura oyo nomuya sana are, neri I think chinsa chinde agocha oirana maega. Akare gotumeka amariogo ya ogotindia? Tindamanya lakini nkomochunguza nde sana. Okore uchunguzi. Wiki eye teri koera ntaramanya nki kia happeneti exactly. Mokorere uchunguzi, tintagete ntocha korwara pressure igoro ya abanto, gose bono. Bono Yaya, otagete I bache trust gokongoteri gaki tintagete mbakongoteri. kogodisappoint, omanyete Eh. ere ecompany yaito na inche goika nkore egasi buya, tonyegendereri. Abana baito gose mbasome chisukuru chingiya. Bono aye omwanchi kora bo, so that at least egraph ya next month echake ko improve. Eki nakio egento toranyare gokonya. Yeah, sure. Actually nasetirie target ntete totware emeeting mambia togambe igoro ya amang'ana aywo ya ebinto bia happeneti torore naki togokora. Sawa. Echeki eria gwantebeti, nkoye deposit inde by I think tomorrow gose mambia ende, so that banyare komenta obobesa boke gose mba perform. Nki rende torache tokore toteitere. Yeah, Gose bono? maybe, maybe. Naende omanyete tuna barabwo to- toise kobaira iga nabo baragende, onyore barure iga iga bachire ase ang'ao bakore egasi yabo buya, Ba- intwe tokonyora twagure bobe. Sawa, ninkoamineti gaki baba yane, ninkoamineti, bono because I'm in a hurry I want to fly to Hurry Kisumu, naende nkai ogochia? ntete ndaika Kisumu ase nini. Yaani igo rero Nsugulikere nkwarenge gaki. gocha korara nyomba nonya na abana bakomisiri bakombori ng'ai tata are. Abana ngocha nde weekend I will be here. Nonya inche omanyete ninkomisa Nabo tari ogoteba iga mogaso naki. eweekend eweekend kera rituko eweekend. Yaya, bono Lakini neri bono oroche ekero kwarorire emistake ya happenire ase egasi kwachire. Lakini ekero ngokorangeria ochie korora abana totaiyo. Yaya, ngocha nde ngocha nde omogaso Gose tokwana gwachakire igo. amang'ana amang'ana. Yaya tokwana igo, tokwana igo. By the way, ne egasi ensibete. But I must make sure ng'aki eweekend eye, goika toratware our ample time buna efamiri, toregokie, nakomisire baba yane, gose tobaete, lakini omaintain iga bono, tokonya gosumariria abafanyikazi, barache bakong'urere bosa onye naakire omonto risasi, gose bono. Sawa aye tokumia bono tiga nkore egasi lakini kwangoseire anga ngoche nyomba norara rero Ngochande, riria okoenda ngochande mambia weekend, ekemambia. ngochande weekend aye, tokumia, ekero nabo torama, Aye, maintain abwo sawa, kabisa, sawa. eweekend eye nonde. Inche nkorore ninkoira ninkorosie ebiara na binto binde. Sawa, torakontimbwa aria tonyegerie amache kabisa. Nkochande because of time, aye my sweetheart, because of time let me hurry then I think I will see you during the weekend. Aye, sawa, Keep bye safe eh, bye. for Take me care. and our kids eh. Aye. I love you, take care of yourself. Bye. Okay, bye. Eh, hallo madam. Eh, ngocha bare? Ee, nonde studio bono. Ee, kwa kwanza ngaba, aba basoire. Eh, twaikire. Kai, ee, kai. Bachire ee. Igo mbakana. Yano studio ara. Buya sana. Tokora ibinto. Okay, okay. Ndete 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 osababisi kwarorire. Kabisa. Inche nomonto ndagweti. Hmm? Nabo ndoche. Kai, Kai. aba muraba karibu. Producer. Ng'aki? Jamii nere oi. Eh. Mabro oi madam Kai, mwateba. karibu, karibu, Asante, karibu. asante. Ee. Ndete bono toroserie ebinto. Ee, tiga torosie ingo, torore iga aria. Unajua si tunakuza talanta. Eh. Kare gose nomaete studio yaito nene. Eh, aye ninkoroche aria, ninkorabete mbororo ogocha, korakini rende oche oche buya. Eh, Otige eh, korora. ngocha ande? Eh. Kai. Kai. Nachi nkamenta makali kidogo. Kai. Siku hizi natesa kutesa. Aya, bono omomura oyo, ng'aki bono mwachire omosani nere oyo? Nere oyo. Kai. Eh. Eh, omosani. Akorokwa Pablo. Pablo. Diablo. Diablo. Kai. Eh? Diablo. Ama- Escobar, Ama- Escobar riaba omoerio are. Escobar. Pablo Diablo Escobar. Escobar. Wa. Igwete bono abagokene emistari. Amang'ana ayio nigwete mbuya agocha, eh bono, bono omosani. Ribera ndikarima. Aye, tegerera. Agotebia BF. Yaani ogocha kaba buna engoko engeni, togocha agakwang'ea ko misbehave. Okay. Eh bono omosani. Eh, nere oyo. Eh. Eh, aye Kai, bono kai. kora amang'ana nocha gwakora. Eh? Bono Pablo, Diablo, Yes, yes. Esikoba. Yes. Kai. Ama igo bono kwana gotera rinde. Nyomba nyomba ngotera ande sana nyomba. Kero kero nde bafu aria. Ebafu noo obegete studio? Oh, estudio yaya nanya gosoa studio. Neritang'ani. Neritang'ani. Ene Okay. studio gose cyber. Eye bo momura oyo Tigakonya gokuna aye omomura oyo ngai kwamorusia Eh, mpaka eufa mpaka eufa omomura oyo noe. ngai kwamorusia Oyo oyo okwerende magombo moino, yaani Kai. ki- Yaya, koerewa ni bono nani nani bono nani- egento ogokora egento gioka otakeire gokuna na ebinto ebi bioka ebi bioka iga buna nakoeire iga karabibeke ango togo Omonto oye testingo. nomonene aba, kware komorigereria esize yaye. Yaya, beka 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 ngosaria oywo wasting time chie producer. Abamura aba nabo mokabwate amang'ana kweri. Oyo noro nkaria ako. Bono tiga nkobekera ango ebeat ere igaa, oigwe ng'a nonyare gotera, ntango. Njo tongweri my friend. Karatiga bono. Ya yachakire ko Okay. Iga aye omomura oyo okorora tana gocha studio. Ya, egento goika mbeke egento eke. Eh, Gekwoga bobe. Yagoto Ya, waste ya. time kara ake Nimbo Aka mistari. Omomura oyo tera. ng'e mic rende. Emic ng'eywo tori gokuna. Yaani lakini Koranchete okuna. Okuna iga yagwatire Amakwere eshock. yaso kurubutuko lakini Eh, bono gagokuna iga eshock yamwakire. Sawa sawa. Che. Karatera ango toigwe. Kai. Eh, Teri chiri gwaku. chiri chia, omanyete kwana rire risiko matanga bono tigakonya kokong'onta emic. Aye. Nyenchakeri nyenchakeri. Wa. Eywo bono. Yeah. What a match. Vile kako fine, kameni madakoze, kameni madakoze kana walk design. Kai, omomura oyo. Iga bori emiaka ere gwaterire baba. Ah, namenyire gotera. Ekere Always sing kwaigure muna narutire amang'ana aywo abere atato. Kara playing oywo na Eh, natera. aro kwarutire, iga agenda, akaiga atwomera. Igo igo ngendere gose ntotigere abwo. Yaya, Igo na record. otake otakeire orute emistari mpaka ochake koroka kei, ng'aki iga bono. Okay, beka ngo nande. Wa. Omanyete gitwacha, okegotera enchera buna eywo. Yaya. Ng'orokie example ng'aki mwanchete gokora ebinto ebi omanyete gwantebia naye. Aye exe terango ebeat ngeiyo. Yeah. Yeah, yeah. Vile kako fine, kameni mada koze, kameni mada koze kana one design. Sitaguza nipotee, sitaguza nipotee. Hey, hey, hey. Ee ndoche bono, gwaisire gocha ang'e, ng'ang'o ore, yaani mbono gwaikire bono egesieri gia estudio, eki nakio ekeene.